بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين وبعد. Ӏамр ибн аль-Джамухь. Яра воккха саг хилла яра. Ансари, цхьаъ долуш долу тайпанах Саламат бохуш долу тайпана куьйгалхо а волуш, эла а волуша. ТӀаккха Мадината ахьлонаш чӀогӀа лоруша, царна юкъе вевзиша воккха саг хилла яра. Иштта комаьрша а волуша дика саг хилла яра. ТӀаккха вай ма дийцара, дӀаяхана дарсашкахьа Мединат иштта Ӏарбой куьйгалхой Ӏадате хилла. Иза цхьана тайпана хьалха ваьлла валахь, я нахана юкъе вевзаш саг иза валахьа, шоашта къестина Дела харжар. ТӀаккха цара хӀун деш хилла, къестина долуш долу довзанахар, нахана юкъе гӀор даьлла долуш долу довзанахар дешка а йоккху, цунаха адаме куцехьа Дела веш хилла цара. Цунна корта бетташа, цунна Ӏибадат деш. Иштта Ӏамра ега а хилла, шен къестина цхьа Дела, цхьа туппалг хилла цунна, цунна корта а бетташ. ЧӀогӀа дика лелош а хилла цо иза къестина, цу тӀехьа гам ца йижайтуш, тӀаккха къестина хаза хьаьжжа йогӀуш йолу хӀуманаш цу тӀехьа етташ, готтура а дика лелош хилла-кх цо. ТӀаккха шен воьда вогӀуш, цунна тӀе болх биллуш, цуьнга доӀа деш, иштта шена хало тӀееча а, оцу дешкага кхайкхуша хилла иза. Цу заман чуьйхьа Ӏамра 60 шера, 60 шо тӀехъяьлла, 60 шо ха тӀехъяьлла воккха саг хилла иза. МусӀаб ибн Ӏумайра, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, серло, бакъонан серло а дахьаша иза Мединат кхаьчча. Ах, оцу Ӏамре кхо кӀант хилла, цхьаболчара виъ хилла а боху: МуӀавваз, МуӀаз, Халлад. Иштта церан мугӀаре МуӀаз ибн Джабал а хилла цу заман чуьйхьа. ТӀаккха Ӏамрана а ца хойтуша, кхуьнан кхаа кӀанто, иштта цуьнан хӀусамнано ХӀиндо иман диллина хилла. Амма ансарехара эггара тӀаьхьал саг хилла Ӏамр иман ца диллуш. Оцу ширкан чуьйхьа чувахана воллуша, хӀуъ даӀват дараха, хӀуъ хьехам бараха кхуьнан дагада оцу нура нур кхочуш доцуш. Амма цуьнан хӀусамнана кхеташ яра, яра нахана хьалхашка мел сийлахь лераме ву а. ТӀаккха иштта шен хӀусамда лора а лорара цо. Иза кхеташ яра, Мединат ахьлонаша дукхах болчара ислам дин тӀелаьцна дойла. ТӀаккха иштта цхьа хьикмат лоьладан дезара цунна шен хӀусамда ислам дине воло. Иштта Ӏамр вара, кхериша, шен бераша шой да дин тӀера а девлла, Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дин тӀе дерзарах. ТӀаккха шен хӀусамнанаг готтура хьехар деш а вара иза: «Лорлийлахь хьайн бераша оцу Мухьаммад, цу Мухьаммадан тӀаьхьа лаьтташ болуш болу нахаха боьттабалийтарах хила тарло хьуна уьш галбовла». Къамел а деша, иштта шен хӀусамнана шен дин тӀе йо моттуша, цуьнан дог эвла готтура лаьккха йохуша вара иза. Амма цхьана дийнахь иштта цу кепара къамел дича, цуьнан хӀусамнано элира: «Ас хьоьга ладугӀург дан, шен Ӏа бохучуьнан мутӀахьа а е, ولكن هل لك أن تسمع من ابنك معاذ ما يرويه عن هذا الرجل؟ Делахь а хӀун хетара хьуна, хьайн кӀанто, МуӀазо, оцу ЦӀена дин дахьаш вена волуш волу саго дийцаш дерг хьайга ладогӀийтича, хьайна хазийтича, хӀун хатар хьуна, элира цо. ТӀаккха къамел хазача Ӏамр готтур эгӀазго ваханера. «ويحك», элира цо, Далла хӀаллакье хьо. Иза шен ден дин тӀехьара ваьлла иза, суна а ца ховш. Цул тӀаьхьа шен хӀусамдех къинхетам беш, цунна дуьхьал ца йолуш, элира цо: «Шен ден дин тӀехьара ваьлла вац иза, амма МусӀабе цхьа йолуш йолу меджлисе нийсаваьлла иза, цигара цунна Мухьаммадо, Ӏалайхиссалату вассалам, деш долу къамел хӀун дан, цо кхайкхош дерг хӀун дан. ТӀаккха иза хазийта лера суна хьоьга», аьлла, элира цо. Цул тӀаьхьа МуӀаз хьа а кхайкхина, Ӏамро элира: «ДӀадеша, хӀун дан хьуна хазаш дерг? Цуьнгара хазаш дерг оцу меджлисе хазийнарг хӀун дан хьуна?» аьлча, МуӀазо Суратул-Фатихьа дӀадийшира: «بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين», бохуша, Аллахье къамел дӀадийшира. ТӀаккха оцу къамело чӀогӀа асар йира Ӏамран. Иза нийсдина хилар, и къамел хаза Ӏарбоша цу заман чуьхьа бийцаш болу матталла а тӀех хаза хиларна, и къамел дагах ийра Ӏамре. Цул тӀаьхьа Ӏамро элира: «ما أحسنه وما أجمله». Кху къамелал тоьлуш, кху къамелал хаза хӀун дан те? ТӀаккха яра дан деррига а цуьнан къамел, оцу Мухьаммаде къамел, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа кӀанто жоп делира: «Дац, боккъал цо деш долу къамел а, цуьнан некъ а кхин а хазох ма дан, кхин а хазох а ма бан», аьлла. ТӀаккха: «ХӀай сан да, — элира цо, — يا أبت, хьаста а хьостуш, хӀун хата хьуна, ахь цунна байӀат дича, ахь цуьнан дин тӀелаьцча, хӀун хатар хьуна, хӀай сан да? Хаза-кх хьуна яра хаза къамел, мел хаза къамел дан иза, Къуръан къамел дан иза, цуьнан дин тӀелеций делар ахь». Цул тӀаьхьа воккха саго Ӏамро цхьа жима собар а дина элира: «Шен белгална даьккхина долуш долу дешка, шен белгал ваьккхина волуш волу оцу Делаца дага ца ваьлча, шен тӀелоцург ма дац оцу Мухьаммаде», элира цо, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа МуӀазо готтур шен да, оцу шен, оцу туппалгах ваккха гӀерташ элира: «ХӀай сан да, дешка ма де иза, цхьа хӀума а хазаш доцуш, я цхьанна хӀуманна тӀе ницкъ а кхочуш доцуш, я ливш а доцуш, мотт хьалливш а доцуш». Юха а эгӀазга вахана, шен балхана тӀера ца волуш, элира цо: «Валлахьи, шен цхьа болх ходорг ма бац, цхьа болх чекхбоккхург ма бац, цуьнца дагаваьлла ма». Дешкаца дагавала гӀерташ вара. Цул тӀаьхьа Манах бохуш хилла цуьнан а туппалг, цо белгал яьккхина йолуш йолу туппалг. Цара кхин а хӀун деш хилла хьуна аьлча, цу заман чуьхьа цхьа бала тӀебеча, цхьа хало тӀееча, оцу туппалгаша къамел ца до дена, шоаш цуьнга деха боьлхича хенахь, оцу туппалгана тӀаьхьашка йоккха зудахо еш хилла цара. ТӀаккха шоаш дагадеанарг оцу боккхий зударша хьаладийцаш а хилла, я кхара шоаш дӀа а олу, яра дийцалахь олу, цаьрга хьаладийцийташ а хилла. Цуллала а хьекъале доцуш, сонталла ширкаш лелош хилла цара. Цул тӀаьхьа оцу шен туппалгана тӀе а вахана, цуьнца дагавала оьттира иза. «يا مناه», элира цо. «ХӀей, Манах, لا ريب أنك قد علمت بأن هذا الداعية الذي وفد علينا من مكة لا يريد أحدا بسوء سواك». Шеко яц, хӀей, Манах, хьуна хайна хила деза, я Маккатара хьавена волуш волу яра дин дахьаш, яра даӀват деш хьавена волуш волу саг, хьой, хьо санна берш шей дӀабаха, хӀаллакба тхуна юкъера, тхо шуна тӀе ца ихийта вена ву иза. Ай, цо бена болуш болу некъ ширк дӀадаккха бена некъ бан боху цо. ТӀаккха хьуна, хьо санна болчара дан а Ӏибадат тхоьга ца дайтуша, тхуна нахьйи деш веано. وقد كرهت أن أبايعه. Суна ца лера-кх цунна байӀат дан, على الرغم مما سمعته من جميل قوله حتى أستشيرك فأشر علي، فلم يرد عليه مناة بشيء. Суна ца лайнера-кх цунна байӀат дан, цуьнан къамел, цуьнан некъ хаза болуша, хьоьца дага ца волуш. ТӀаккха доьхар даккха хьоьга аса, суна эвлало, ас хӀун дича бакъахь хирг дан, соьга ала боху цо. Делахь а дешко хӀун жоп лур дара цунна? Дешка цига лаьтташ яра, цхьаккха жоп ца делира. Цул тӀаьхьа Ӏамра элира цуьнга: «Хьо эгӀазга вахана хирг ву суна, Делаг санна цуьнга вистхилла, хьо суна эгӀазга вахана хирг ву хьо, шен цхьа мас дийна, цхьа вита хьо, хьан эгӀазгало дӀаяллалц, цул тӀаьхьа шена, шен хьуна тӀе вогӀург ву», аьлла, дӀавахара Ӏамр. Амма Ӏамре бераша ховш дара, шой дена Мана бохуш йолу дешка мел сийлахь я, цунна иза мел дукха йоьза, цо иза мел лору. Иштта кхеттера овша оцу кӀанто дина долуш долу къамела, мелла а иза шеконе кхуьйсинойла, цуьнан даг чуьйхьа шеко йосайнойла кхеттера овша. Цул тӀаьхьа цхьа хьикмате хӀума дагадера цаьрта. Къамелаца шой да ислам дин тӀехьа шошта волалург воцийла хейча, цхьа хьикмате хӀума дагадера цаьрта. Ӏамра дӀа ма вижане, баха а бахана, дешка хьаэста, Салама бохуш, Бани Салама бохуш тайпанаг хилла цхьа беккхина боккха кӀаг, цу чуьйхьа нажасаш чу тийсаш, бӀоьха мел долу елларга, долу хӀума цу чу тосуш хилла-кх цара нихша. ТӀаккха хьалаеккхина дешка яьхьна цу чу кхуьйсира цара. Эггара а нах, эггара оьсал мел долуш долу хӀума чу кхуссуш меттиг яра иза. Цул тӀаьхьа Ӏамра хьала а гӀаьттина, хан яьлча шен Делага хьажа вахача, Дела кора ца вира цунна. ЭгӀазга вахана, эгӀазга вахана ара иккхина, яра хӀума динарг шен сийсаза верг ма ву бохуш. Цул тӀаьхьа лийхича, цхьанхьа кора ца йича, оцу кӀаг чуьйхьа корайна цунна шен Дела. Аса хьала а ваьккхина, цу чуьйхьара дика цӀана а вина, цу тӀехьа нажас дӀа а иккхина, юха а Ӏо оттайра цо. Яра дӀа ма вижане, кхуьнан кӀанташа юха а хьаэста ваьхна цига Ӏо чу кхуьйсира иза. Юха а шолгӀа вахана хьала а ваьккхина, хьавера цо иза. Иштта масайттаза кхара иза цу чу кхийсуша, шой дена дӀахета ловш, иза дешка дойла, иза шен оцу бӀоьхалле чу кхуссуша цхьа а новкъарло я ницкъ кхочуша доцийла хета ловш. Масайттаза а дешка цу чу кхийсуша, цо хьалайохуша, тӀаьхье а Ӏамран кӀорда а дина, Дела ваяр жоп луш вац, шен са лур дан а ца муккхуна аьлла, Ӏамро цхьана буьйсанна вахана, тур уьйлира цунна тӀехьа Ӏо. ТӀаккха элира цо: «Валлахи, шен ницкъ ма ца кхочу, хьо лоро. Ас тур дита хьуна, нагахь санна хьуна овш кхин а тӀебогӀехьа, окху тураца хьо лорверг ваъ», — аьлла. Цул тӀаьхьа тур уьйлийна хейча, кхуьнан бераша цхьа чӀогӀа тамашийна хӀума дагадера. Кху гӀаллаце кхара хьаэца чу кхуьйсинехьа, иза кхин а сийсаза хӀума йойла хойтуша, чӀогӀа хьикмате хӀума дагадера цаьрта. Хьаэста а дешка, Далла Ӏуьллуш долу жӀаьлаха дӀа а дийхкина, иштта ваьхна, юха а дӀа чу кхуьйсира цара иза цу чуьйхьа. Цул тӀаьхьа Ӏамра юха а шен туппалг лаха волавелира, юха а цу кӀаг чуьйхьа корайра цунна иза. жӀаьлацане, даьлла долуш долу жӀаьлацане дӀавихкина а волуш. Цул тӀаьхьа Ӏамран хайра иза боккъала а дешка дойла. Цул тӀаьхьа элира цо: «والله لو كنت إلها لم تكن أنت وكلب وسط بئر في قرن». ВаллахӀи, боху цо, хьо Дела велхьара, хьо даьлла жӀаьлеца шу шига цхьаьна дихкина а долуша, цхьанхьа булакъ чуьйхьа Ӏуьллург ма дацара. И къамел а дина, юккъа ца ялар Ӏамро иман диллар. Бакъдира цо Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, къамел, ислам дин чу вер иза. Вай тохара ма-аллара, ансарийхара уггар тӀаьхьара саг вар яра ислам дин чу вена. ТӀаккха Ӏамра чӀогӀа аста хилла иза цхьана когада. Цхьана когада аста хилла иза. Иза ислам дин чу веначул тӀаьхьа чӀогӀа дохко ваьллера иза. Шен ислам дин чуьйхьа а воцуша йойина йолу хенах. Бадр тӀам тӀехьа джихӀаде аравала аьлла негат динера цо. Амма цуьнан бераш хьо воккха а ву, хьо коган астагӀа а ву, хьо лелалург вац, Дала хьуна бехказло елла аьлла, юхатуьйхира иза. ТӀаккха Бадр тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа юккъа ца ялар, Ухьуд тӀома тӀебера бусулба нахана. И тӀом тӀебеча, Ӏамре кхо кӀант оцу тӀаман кечам беш бара, тӀаккха оцу тӀаман арабовла, цу джихӀаде дакъа лаца. Уьш лелаша царах бӀаьрг тухуш Ӏеш вара Ӏамр. Оцу шахӀадатан АллахӀан новкъа тӀехьа дӀакхалха, церан мел чӀогӀа шовкъ лаьтта, АллахӀан дин лакхдоккхуша, иза гуш дара Ӏамран. ТӀаккха цул тӀаьхьа хьал шена дӀадайча, шен йойина йолуш йолу хан дагайера цунна, ислам дин чу шен чу а ца вогӀуш. Аса дагайеча хьалаиккхира аса, шен гӀирсаха ка а тоьхна, Ухьуд тӀам юкъе дакъа лаца аьлла. Амма бераш дуьхьал девллара юха а. ХӀунда аьлча цу хенахь 70 шарангахь хьалаозавелла воккха саг вара иза. Ницкъ боцуш, гӀора доцуш, иштта цхьана коган астагӀа а волуш. АллахӀа бехказло елла-кх боккхий нахана, джихӀаде ара ца бовла. Цуьнан бераша цуьнга элира: «يا أبانا إن الله عذرك». ХӀей, тхан да, АллахӀа боккъала а хьуна бехказло елла-кх. «فعلى ما تكلف نفسك ما أعفاك الله». АллахӀа хьайна гечдина долуш долу къинхетам хьайх бичахьа, хьайн синан тӀе хӀунда дилла Ӏа джихӀаде аравала? Къамел хазача Ӏамр чӀогӀа эгӀазга вахара боху. Инзаре эгӀазга вахара иза, цул тӀаьхьа катоьхна, Делан Элчанна тӀе вахара иза, Ӏалайхиссалату вассалам, шен бераша шега аьлла долуш долу, шега дина долуш долу къамел Делан Элчанах дӀатоха, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Делан Элчанна тӀе а вахана элира цо: «يا نبي الله, хӀей Дала вайтина пайхамар, إن أبنائي هؤلاء يريدون أن يحبسونني عن هذا الخير، وهم يتذرعون بأني أعرج». Сан бераша со джихӀаде ара а ца волуьйтуш, со чу витало, окху дикалле соьга дакъа а ца лоцуьйтуш, тӀаккха цара суна бехказло уьтту йоккху со астагӀа вара аьлла. «والله إني لأرجو أن أطأ بعرجتي هذه الجنة». ВаллахӀи, элира цо, сайн окху астагӀа когаца ялсамани чу ваха ма ле суна. Яра а сайн астагӀа болуш болу ког, оцу когаца, ког хьалхоха а боккхуш, ялсамани чуьйхьа ваха ма ле шена. Цул тӀаьхьа къамел хазача, цуьнан шовкъ, джихадангахь цуьнан леттина йолуш йолу шовкъ шена дӀаяйча, Делан Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан берашка: «دعوه», витатха иза. «لعل الله عز وجل يرزقه الشهادة». Хила тарло-кх АллахӀ Дала цунна шахӀадат дала. Цул тӀаьхьа цуьнан бераш кхин дуьхьал ван ца йира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долуш долу дешнашна, Ухьуда тӀаманна арабовла хан герга йира. Иза герга еча, Ӏамр ибн аль-Джамухь, радияллаху Ӏанху, шен хӀусамнанан Ӏодика йира цо. Ӏодика муха йира хьуна аьлча, сага араваьлча, кхин иза юхавогӀург воцуш окху дуьненан дан, иштта Ӏодика йира цо. Цул тӀаьхьа къиблатангахь вирзина, ши куьг хьалаайдина, доӀа дира цо. Цо элира: «اللهم ارزقني الشهادة ولا تردني إلى أهلي خائبا». Я АллахӀ, шахӀадат луьйлахь суна. Со эшна а волуша, сайн дезаланна юха а ма верзвийлахь со. Эшна а волуш бахар, хӀун бахар да цуьнан? Шен оцу тӀам тӀехьа дӀа а кхелхина, ялсаманица толам ца боккхуш, окху мах боцуш долуш долу дуьненанна шен юха ма верзвийлахь, боху цо. Цул тӀаьхьа тӀом дӀабола а белира, тӀамо шен эгӀазгало гучуяьккхира. ТӀаккха оцу Ухьуд тӀам тӀе вайна ма-хаъара, бусалба нахана чӀогӀа гӀийла йинера мушрик наха. Дала элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏо а тесна, Дала элчан гондахьара ид болабаьллера бусалба нах. Амма Ӏамр шен воккха волуш а, шен кӀантаца, ӀабдуллахӀаца, Дала элча ларвеш, Ӏалайхиссалату вассалам, эггара хьалхох болуш болу могӀаре лаьтташ вара иза. Оцу мушрик нахах леташ Дала элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, овш тӀе ца кхочуьйтуша, лаьтташ вара иза шен кӀантаца. Цул тӀаьхьа йоккха ца яьлира, Ӏамр тӀеман майдан тӀехьа вежара. Иза а, цуьнан кӀант а Ухьуд тӀам тӀехьа дӀакхелхира иза. Цул тӀаьхьа тӀом дӀабирзира, аьттехьа баьлара. Дала элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шахӀидашка хьежа волавелира иза. ШахӀидашна тӀе латта тоссуш, иштта цхьаберш цхьана каш чу бехкуш, дуккха а берш цхьа каш а дина, овш цхьаьна дӀабухкуша, Ӏамран тӀекхечира иза, Ӏамране, цуьнан кӀантана ӀабдуллахӀан тӀекхечира иза. ТӀаккха цо элира: «Аш шиъ цхьаьна дӀаволла, аш шиъ шоша дийна волуш вовшийн везаш ма вара, цхьаьна возуш ма вара», — аьлла. Цхьаьна дӀа а вуьйлира. ТӀаккха иштта тӀе латта хьакха оьттача, иштта оцу шахӀидаш тӀехьара цӀоьш дӀацӀанда асхьабаш оьттача, Дала элчано элира: «خلوهم بدمائهم وجراحهم، فأنا الشهيد عليهم». Шой цӀоьшца, шой човнашца, шой бедаршца бита овш. Со царна кхана догӀур долуш долу къематаш дийнан тоьшалхо хирг ма ву. ثم قال, цул тӀаьхьа элира цо: «ما من مسلم يكلم في سبيل الله». Цхьа а бусалба саг ма вац, АллахӀан новкъа тӀехьа цо чов йинехь, иза кхана догӀур долуш долу къематаш дийнан, إلا جاء يوم القيامة يسيل دما. Кхана догӀур долуш долу къематаш дийнан, иза АллахӀан хьалхашка дӀаоттург ма ву, цуьнан човнеха цунна догӀуш цӀий а долуш. اللون كلون الزعفران. Оцу шахӀидийн бос оцу АллахӀан новкъахь човнаш йина болуш болу шахӀидий босхирг ма ба, заӀфаран олуш цхьа дизиг да иза, хаза а долуш, можонда боса а болуш. Иштта цу тайпал хаза боса а болуша, والريح كريح المسك. Церах хьайогӀуш йолуш йола хьаьжжа миск санна хаза хьаьжжа а йолуш. Иштта цу кепара Аллахьан хьалашка дӀаиттург ма ба уьш. ТӀаккха Ӏамра, цуьнан кӀанта иштта цхьаьна каш чу яхьа дӀа а вуьйлира. Иштта толам баьккхира-кх Ӏамр ибн ал-Джамухьо ялсаман яккхарца, ялсаман ван яккхарца. Иштта иза шен оцу астагӀа хилла болуш болу когашца ког ялсаман чуьйхьа боккхург болчарах хӀара хилар Ӏамр ибн ал-Джамухь, шен цуллал воккха волушехь. Иштта оцу джихадаца шовкъ лаьтташ хилла уьш, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш. Ховш хилла церан да, саг окху дуьнен тӀехь мелла а дукха вехича, цуьнан чаккхе хирг йойла. Ховш хилла церан да, боккъала Аллахо оттайна долуш долу дозанаш лоруш, церан кхалхар хуьлахь, аса толам бойла. Ховш хилла церан да, Аллахь некъа тӀехьара хьовза а хьевзана, церан балар хуьлахь, аса эшам бойла. Цундела сихлуш хилла уьш. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шошта тӀедиллина долуш долу хӀума аса кхочушдан. Аллахь Дала декъал бойла баккха уьш. Аллахь Дала декъал войла ваккха ислам динан байракх айбеш, дӀа мел кхалхана волуш волуш волу бусурба къонах. Аллахь Дала шахӀидаш бойла баккха церах. Аллахь Дала кхана догӀур долуш долу къематаш дийна вайна шафаӀата деш, церах хӀара бойла баккха уьш. والحمد لله رب العالمين.